Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Ursula, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Reynaldo Jose, nanay Kunsing Dulay, tatay Uning Dulay, ti barangay Subol, Asinggan, Pangasinan. From Josephine Jose. Dayan kay Rolyoda ken Rolyoda family, ti San Gregorio, Cabala Union. From Roger Rolyoda. Ana Elyang Lino, Ticano Clan, Fernandez family, ti Barawa, San Fernando City, La Union, ken kakailyan at taga-Bagulin, La Union, from Jessa Canares. Somera family, ti Simmimbaan, Rojas Isabela, from Juniver Somera. Cabral family, the Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, LJ, Ashton, Canlita, ti Santa Barbara, from Priscilla Cabral, ti Jeddah. Fabro family, ti Santa Cruz, Ilocos Sur, from Jeneline Fabro. Jeneline, Kimberly, kan Lady Len Matusalem, Janric Prince Kian, Princess ti Sitio Corpus Barokbok Isabela, from Nelia ti Dubai. Makablaawan pa'y da Mary Ann, Freddy Patong di Takatarawan, Susan Pataray kan anak na di Takalyaw Baggaw, from Juliet Sugitan ti Isabela. De la Cruz kan Valdez family ti Muñoz West, from Marjorie de la Cruz ti Kingdom of Saudi Arabia. John Paul Abilas kan Shamie Rose Ayon-Ayon ti Andura. Buyakaw, Biteng, Umaweng kan Batayan family ti Ilocos Sur, La Union, Tarlac,
Baguio, Hawaii kan North Cotabato, Mindanao from Kingdom of Saudi Arabia. John Israel Soriano ti Sampaloc, PNR Project Railways. Dagiti padak a construction workers isudak kayong Paul, Louis, Junior Adolfo, Manong Alpi kan Foreman Reda Pitt from Dagul ti Candon City, Ilocos Sur. Kan shout out kada Juvelin Garcia kan Nuvilin Taberna. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ursula. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas na. Sapay la kumata si kakaradkad kayo amin adanunan to'y surat ko. Kastamoten dagiti padak a naigumunan nga agdengeg kadagiti padas ti biag nga ingkay ipatpatangatang. Kinapudno naman ang pakaragsakan mi unay ta saan laangan apadas dagiti gagangay la kakailyan ti ingkay ipatpatangatang. No diket masansan meten nga addamang ngegak apakasaritaan dagitay naalilaw ti makakanigid a grupo. Babaan ngamin iti pan nakaipatangatang da dito'y programa yo, mapakpakaamuan met dagiti kakailyan nga adda ka dagiti nasulinak a lugar a masansan asaan amadanon dagiti impormasyon seknan dagiti agkakapateg a pakaammo manipod iti gobyerno. Kas kumalaangan dito'y lugar mi. Wan gaya manang ilingad naklata kuman itinagan nga Ursula ket dispensaran nakuma no jakon inlanad ti address ko. Takayat ko la masigurado anatalgad kami latta kadagiti ipatpatag ko nga uray pay mangegan dagiti masagnan tuy innak isalaysay. Tapno na sayod ti amin manang ipalubos mo man arugyak ti agsalaysay. Bagayo kanyak, apaya kayat da kakasarita. Umuna iti amin. Kablawan da ka iti panagturpos mun iti high school anak kaw. Agyaman tatang. Ngam anya ka di talaga ti bagayo. Ay siya nang bakit. Si kaman laeng ti mangirugay. Ursula anak. Amumi ka ni tatang mo, akayat mo launay ti makaadal iti kolehyo. Ay. Talagaan nanang, amuyumat nga rapaap ko at talaga dayta. Kayat ko nga min ang mapasaya at tibiyag kunto, kat maiyaon kayo mat iti kinarigat. Ursula anak, sapay la ko matamaawatam da ito a desisyon may. Ha? Tatang? Talaga akayat da ka kumapagadalan anak ko. Ngamamom mo ti kasasaan tayo iti biyag. Iso aladingitan mi nga ibaga asaan da ka payla apagadalan iti kolehyaw. Tatang? Talaga nga binamarigatan kami anak ko. Iso agsardan ka payla ko mga agadal. Ni manong mo pa lang tagtuloy nga agadal, tainton makaturpaos kan makastragan iti trabaho, isunto mo timang tulong kan katapno makaturpos ka. Sapay la kong matamaawatam ti kasasaad tayo anak ko. Amo tinamarswano kasano ti gagarme amang paadal kan ka iti kolehyo, Ursula. Ngam talaga amarigatan kami anak ko. Iso asapay la kuma, tamaawatan na kami. Agpada tagayan mo iti sitwasyon, Ursula.
Anya ti kayat maasawan, Carlo? Oray siya ngamin. Agsardengak pala nga agadal kung natatatangkad nanang. Kasta ka di? Ay, una yan. Masayangan na ka talaga. Awan maaramidan ta Tamarigatan kat nga radag iti dadakkel ta amang paadal ka data. Sa bagay. Diyak agpulkuklatan, Carlo. Masapul amang gedak. Kasano kumamanggad ka ngay? Anya kumatrabaho ti Master Cam kat minor de edad ka mo, Ursula. Imposible nga da mangawat kan kay ti trabaho. Ipamuspusak, Carlo. Kaya't ko ti makaurnong. Tapno adan to aramatak nga agadal iti kolehyo. Ursula, Diyak kaya't ti agpulkuklatan. Uray anya ditan amabalin apakitang danan. Serkek. Ti importante, ada maurnong ko nga uray sa gabas sitlaang. sa bagay mo't kat di Tati sa gabasit, no maurnong, umadaw. Talaga mat, iso nga ikagumak ti agsapul iti uraan niya apakitang danak. Iti kasta, makaurnongak nga uray sa gabas sitlaang. Sigurado ka kada akabaalam tar aramidem anak ko. Amangan mo't no mabambanok ka. Di mo ko maaboswan ti bagay Ursula. Ta amangan no anya ti mapasamak ken ka. Sandak apagdanagat tatang, nalagan laang mati trabaho, kas karelyebo ni Ikit, kas tindera iti pagtagilakwan a pagpapaayan na. Saan mo ta nadagsunday at trabaho? Di kayat ko asauan anak. Ti pan nakitang tangdan mo pa ijay talon. Tunggal adda agpasakaw na agpagapas. Tatang, Narigat no abuswom ti bagim Ursula. Naganus ka pa'y laeng anak ko. Narigat no agsakit ka. sandak apagdanagan tatang, kabailak da ito'y. Diyak mo't abuswan ti bagikat. Ay, anyan anak ko. No saan tayo la kumaamarigligat? Saan ko man nakasapulan a makitagad ka? Tapno makaornong kalaang iti pagadal mo. Di kayag danag tatang, maawatak ti kasasaad tayo. Kan maysa, aramidak da ito'y, tapno matulungak matlaang ti bagik, kat makaadalak to matlaang. Iso asandak apagdanagan, tatang. Bilibak mat ken ka Ursula? No saan ka makirelyebo ko ni Ikit mo agbantay iti pagtagilakwan? Ada ka iti talo na makisaksik ka. No saan ka mo't makisik ka kung agbantay iti tiyandaan? Agbulboluntaryo ka kadag iti aktibidad iti komunidad. Kas ita, ada ka dito tree planting. Among mo't apakaragsaka kundi kastoy Carlo. Tauray kaskasano, ada basit nga allowance nga ito da kada tayo a volunteers. Iso pa'y matamainayon ko itururnungak. Talaga desidido ka makaurno Uwan Carlo, masapul ngamin. Among matno apay, saan ka di? Wen, pare ti panagadal mo. Pudno dayta, iso nga aramidag ti amin tapno daras a makaurnungak. Imbagak mo ten, diyak kayat ti agpulkok. Saan a mabalin nga awan ti aramidag? Masapul a makaurnungak tapno makapagtuloyak nga agadal.
adesidido ak makaadal iti kolehyo manang Emi. Iso nga uray anyapay mabalin ko apakitang danan, aramidak. Malaksid iti panakisekak, makirilyebo ak pa'y nga agbantay iti pagtagilakwan, abambantayan ti ikit ko. No daddumamet, makipasetak kadag iti aktibidad iti komunidad kas volunteer. Uray ngamin makuna a volunteer, at dalatas saggabasit nga allowance a maipapaay kada kami, kat isupay a mainayon ko iti urnong ko. Agingga iti naminsan, adamay sa non-government organization a mga alukoy kanyak a sumanib kadakwada. Tikang runaan kano apanggapda kat titumulong kadagiti kas kada kami nga adda iti nasulinek apaset ti probinsya. Saan nga amin nga organisasyon ang mga lukoy kanyak kat pakipaspasetak manang nang runa no jak idamam mo. Ngamday to'y nga NGO talaga asandak asinardengan. Kanayon latan nga alukuyan kan imbitarendak kadagiti panagtatarip nung da. Nang runa ti agnagan iti Shirley. Agyamanak tadimaray kan nagdangag kamanan iti lecture ti Gunglumi Ursula. Awan ang yaman na. Awan mo't lang amin tinapatag nga si kaswag. Kan may sa, mayat mo't dagiti sursuruyo kada kami. Nang runa ti may papan kadagiti karbangan tayo babae. Para kadagiti agtutubo, kan oray ti may papan kadagiti manalon. Kastamutan ti may papan kadagiti indigenous peoples. Talaga dagita ti kang runaan nga isursuro mi kada kayo. Iti kasta, saan kayo namang namna maunay iti tulong ti gobyerno? Ta saan matla makadandanon dito'y lugaryo? Manang Shirley, Tati kinapudno na, awan ka ibudingan dagiti kas kada kayo iti gobyerno. Tano talaga nga isaksakit da kayo. Rumbang kumaadanunan da kayo dito'y lugaryo, nga uray pa'y kasano kasulinek. Ahon gayam Ursula, into no may alawas, adapay kakadwa ti grupo asumangpet dito'y lugaryo. Isuda dagiti nakabase iti syudad. Adapay dagiti ganggan naet akakadwada asumangpet ditoy. Adda imot da nga arwaten para kadagiti learner. Gargaret para kadagiti eskulaan kanda dumapay. Maiwaras amin dagijay dito'y lugaryo. Kastamutten kadagiti kabangibang a lugar. Sapay la kumata saan kanto makumikom. Kat makatulong kalat ta kada kami. Iti panangiwaras mi kadagijay atulong. Sansan sa asumurot ka iti gunglaw akanayon nga agisaysayang kat iti lecture dito'y lugar tayo Ursula anak kao. maliliwa akmat kami na dumdumngag kadagiti sursuro da kada kami, tatang. Ay kat nasaya at no kasta. Tapno saan ka kit di akanayaw amapan makisagsag ka. O nagbambantay iti pagtagilakwan. Ay, wan gayam, tatang. Inton bigat, ada aktibidad da dya grupo. Ipakadak ko masumuro takto kadakwada nga agiwaras kadagiti masapsapol dagiti learner ken dagiti pagadalan diti ayan tayo kastamutan kadagiti kabangibang a lugar. Noula kit di taawan ti pagpaggatam iti dayta nga aktibidad anak kao. Apay kit din ngay asaan ka apalubusan. Agyaman no kasta, tatang. Ay, ninanang ngay. Nasapa nakaturog anak, ta nabannog. May samot ni nanang mo. Saan ka ibaga ka saan nagbambannog ng kutimot ako tay. Saan aman anawa? Ala, baybayan yung tatang.
Tinasayaat. Agi na natayo mo ton, tani. Rabiin. Umunakan anak, tanay. Kunambot nga da aktibidad asumurutam inton bigat. Kan may sajak pa agtuglaw. Iso ang madamdama akton amaturaw. Makapayat mo tanya. Adapay kadwada ganggan na it. Ay na Carlo, kaskala kadagiti kaadwa na kalugaran tayo. Napalalo ti ragsak da nakakita kadagiti ganggan naet. Kat talagamot niya na makapayat, Ursula. Agasam, tanagado ti imot da atulong para kadagiti learner diti lugar tayo. Kastamotan kadagiti pagadalan ditoy. Ken karaman pa'y dagiti kabangibang a lugar. Sa bagay matket di Ngamamom Carlo, madlaw nga agtutubo mo't laang ti kaadwan akakadwada si mangputan niya. Nalabit akas kadat Maayat andamot at tumulong iti dayto a grupo. Amang idanon kadagiti ayuda kadagiti agkasapulan. Sa bagay. Alan, mapantayon. At ayo pa iti pagpagdan tayo. Tidalya sa atin tayo. Ni, mapantayo ka nun Carlo. Huwag nga rod. Sigurado nga iti kaasit gan abaryo ti umuna adumagasan tayo apang tudan iti tulong. Amo mo dakkel ti pagkurkurangan kada kay Nakaragragsak dagiti ubingan nakawat iti arwato na para iti panagadaldan niya, Ursula. Sana makadandanon Kas dito ti bagbaga ti panakalider ti grupo asimurutan mi. ti tulong anak Kaslang Oh, Ursula. Ada ka di bagbagam Carlo? Ay na, Ibaga, kunak tupay ka. Dinakdangdanggan. Ti tulong ang Itayat mauray pa asaw-asaw. ang sipod tati para pumakada kayo. Pasensyakan Carlo. Itamudanan dagiti agdama Dala at amin dayti takal. pampanunutek. Amin dayta. Dagiti gamro. Apay may-mayan ka. Dagiti Awan. bukatot niya dayti turay. Di nakadilatan ni Kaskaso. Awanan tinamnamahin niya Siga makadanon talaga. pa dito lugar. Kumpormi lang amin na di ka pampanunutan. Hindi kayagdan. Nagadon timbag-bagak ngam di nakmatgayam dangdanggan. pasensyakan, Carlo. Kada kayo. Pasensyakan at Kada talaga. kami ti pudpudno ang mapagtalkan. Yan mapangnamnamaan niyo. Amas-mas daawak iti daydi akanito manang Emmy. Nang runa kadagiti nangeg ko nga imbagbaga ti panakalider ti gunglo asimurutan mi. Naddadlaw at daddadaelan na ti gobyerno iti imatang dagiti nangidanunan mi iti tulong. Kalpasan ti panangitulod mi iti tulong kadagiti daddumapay a lugar, rinugyan mi manan tinagnag na. Impagarup ko idi no agsubli kamin iti lugar mi, ngamnas daawak, tasabali met adalan ti sinurot mi, kat saan kami ang nagsubli iti sigod adalan, adamo at tinalunton mi. Naabutan kami iti rabii iti kabakiran manang, kat nakla at aklaangan, idi nakadanon kamin iti arig na maysa a kampo. Amuklatan at lugar anapanan mi, kat kuta dagiti rebelde manang. Tati dadduma kadagiti nagtagi armas, anadanon mi iti lugar, kat pamilyar kanyak. Dagiti ngamin makakanigid a grupo iti lugar mi,
Adda dagiti gundaway a sumalog da iti lugar mi, tapno gumatang da iti abasto da amakan. Wenno saan, tumulong da amakisak ka, wenno makigapas, katukad tinatnateng wenno bagas. Sa anak matket di amabuteng manang, tanairwama kon kadakwada. Kan awan pay met tinagdinamag a dinangranda, tunggal sumalog da iti lugar mi, manipod iti kabakiran. Ti pagamam kak ket amangan no anya ti aramiden da kadagiti kakadwami agang ganaet. Adda nga minan tinapasamak iti kabangibang a lugar, arinaot dagiti rebelde ti kumpanya dagiti ganggan naet, gaputa saan da kano akayat ti mangted iti buwis. Ngambiddot gayam ti atap ko nga amangan no dangranda dagiti ganggan naet a kakadwami. Kunaklakit din no anya ti aramiden da kadagiti ganggan naet. Ngam madlaw nga agaam mo damat, Carlo. Nadlaw ka tulungan da dagiti ganggan na it, Ursula. Ngam, rebelde mat gayam ti grupo asimurutan ta, Carlo. Saan ang mailibak day ta? Day tangarod kat. Mayro pa akti daduma. Dagiti nagtagi arma sa tinanon tayo dito'y kuta da. No amok lang makakanigid a grupo gayam dagito eh. Sa anak lo kuman asimurot kadakwada. Ursula, awanan ti maaramidan tayo. Adda tayo dito eh. Carlo, Kalpasan ti panangrabii tayo. Agmi-meeting tayo pa'y. ha? Napatag dagiti pagsasaritaan tayo. Meeting ka naman Ursula. Ay, anya ka din dayto anastrukta, Carlo. Anya ka din daytoy. Apa anak rin ka pailaan. Saan na ka makaturog? No mabalinlak mo ti agawid. Agawid ako man. Saan ang mabalin Ursula? Ngamin, saan tanga mo ti dalan? Sigurado amayaw awan ta. Kan may sa, no dati makadlaw ka data. Ang mga noon niya pa'y ti pagpanagan ta. Isotin na saya at iturog mo kitintap no makainanaka. Amok ka na bannog kamat ka po'y tinagado a lugar anap na panantayo. Sakit nagnag na tayo pa'y. Sige, Carlo. Ikagumaak. Ngamjak maikarin no makaturugak. Kabayatan ti kaadata dito'y kuta dagiti rebelde. Jak maikari. Kaya't ko nga ipalagip manen kada kayo. Ti may papan iti makagapo no apay nga da tayo dito'y bakir. No apay alumablaban tayo. Masapul ang matakderan tayo ti ideolohiya nga ilablaban tayo. Masapul nga agbaligi tayo iti laban. Kat da tayon ton ti agturay. Agswak ton ti gobyerno kat da tayon ti agtakem. Kadaan bilag ang mangimanihar iti dayto a probinsya. Kalpasan na, iti entero a pagilian. Masapul nga agbalin tayo anatibkar. Diyak kayat nga da kumapsut tirik na nakada tayo, kabayatan na lumablaban tayo. Taintun da tayon ton ti adda iti takem. Mapukaw ton ti korupsyon. Awanan ti may lupit-lupit.
ket da kayo nga agtutubo ita nga da ditoy. Dakkel ta agbalin nga kamyo para iti panagbaligi tayo. Isu nga ita, kayat ko amamuan no asino kada kayo timayaten nga agsubli. Asumalog iti patad. Siya, da kami itigayem ko. Bueno, saan da kayo alapdan? Hanggang masapo lang maamwak no apay akay kayat yun ang sublay jay patad. Ngam ti agbati ditoy ang makikaykay sa iti ilablaban me. Iso ang masapol ang makasarita kayo pa'y itinalapa. Nakasarita konti kadwam amayat nga agsubli dya patad. Balido ti rason na. Sika, anya mo ti rason mo? Apay akay kayat mo tagsubli dya patad ngam ti agbalinan anaan-anay akamang mi kat lumaban para kadagiti may daddadanas. Bakit kan lakayan dagiti dadakkel ko? Awan di kadwada. Awan mang taripato kadakwada. Isa masapon nga agsubli aki ayan mi. Tapno adda kadwa dagiti dadakkel ko iti panagsalugan ti pigsada. Sigurado ka? Patyandak ko ma. Pudno ti bagbagak. Kasapulan dak dagiti dadakkel ko. Isa masapon nga agsubli aki iti danada. Sige, palubusan ka. Mawatak ti makagapu no ape anasken nga agsubli ka ijay patad. Agyaman ak no kasta. Agyaman ak unay. Napalalo ti panagtibayok, kabayatan ti panakisarita kanyak ti leader ti grupo asim murutak ijay kabakiran manang Emmy. Nakaangas aklaang itinalukay, idiim manugutan amay saak kadagiti agsubli iti kapatadan. Uray ni Carlo agayem ko, kat napatgan matikid daw na nga agsubli iti patad. Tilaang makapaladingit, nagado dagiti agtutubo nga estudyante manipod ijay syudad tinagbati ijay kabakiran manang. Kaya't asawan dayjay, maminpinsanan ako mapengda iti makakanigid a grupo. Amo ti Diyos akayat ko ida-idi akasarita, asaan da nga agbati ijay, ta sigurado a maisagmak dalaeng. Ngam sa anak anaikan iti gundaway, ken nalaos ti panagamak ko, nga amangan no anya ti aramidan da kanyak, iti kanito a pinatuloy ko ti panggap ko. Gapo iti dayta, nagululi makaklaeng, kabayatan ti panagdalyasat mi nga agsubli iti lugar mi manang. Kat apaman anakagteng kamin, nagpakadaak adagos iti grupo akadwami asimmalog iti patad. Kalpasan ti makalawas manang, pimanawon iti lugar mi ti kaadwan akamang da di agrupo. Adamot lata nagbati akamang da, tasigon iti damag ko, agitakder da kano iti organisasyon amang isakad iti karbengan dagiti babae, dagiti agtutubo, ken dagiti mannalon. Ngem siak, jak pulos patsen dayta, tanabatad kanyak ti amin. Agrek-rekrut dalaeng iti agbalin akameng ti grupo da. Iti ababa sarita, mangal alilaw da.
Malaksid kadagita, naduktalakpay nga dagayam at talaga dagiti kalugaran mi amang tultulong kadakwada. Kat dayta tinakaladladingit a panunutan. Taga po iti dayta, ado dagiti agtutubo kanda dumapay a maalalilaw da. Diyak ibagbaga a perpekto ti gobyerno manang. Nalabit nga damat pagkurkurangan da. Ngam saan nga umdas dayta abasaran, tapno dadaulan tayo ti masakbayan tayo. Babaan iti panagpaalilaw tayo kadagiti makakannigid a grupo. Kat makikaykay sa alumaban, iti awan kukwentana nga ideolohiya. Agyaman manang, to'y pagayam mo, Ursula. Pagayam ko nga Ursula, agyamanak iti panangitalat mo kada kami iti padas mo. Husto kalaunay pagayam ko. Awan serserbi ti ibagbagada nga ideolohiya nga ilablaban da. Agsipod tapasig a ballikog ti paniriganda. Kat dayawan ka taammom a pinanunot dayta. Sapay la kumatakaskan ka, makaamiris metten ti dadduma, tapno saandan a paalilaw kadagiti makakannigid a grupo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu